Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf aqduimaf muiq-eu aryamq heu lafkhoer, tiqkawv lof-aer muiqdui dui-eu garkawv uqdzan pyeuf-eu Miqyaer mqmir bae-euq garkawv-anr tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer narhaq geuf-awr dzawgeuf lar kar-eu. Garkawv heu lafkhoer aqduimaf maqdzawgeuf minav-aer nae, maqnarhaq geuf minav-aer nae, aqduimaf nuima lafkhoer tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr-eu gharduq narhaq-eu dawq heumyav dawq aqduimaf narhaq geuf kar-eu. Narhaq-eu dawq khoerdeuq-aq, aqgeu jeq nga laer aernar, mqmir hawr-eu iqmalavshav-anr aqsurghaq nae bae-euq ta. Nanrma bala aqguir hawr-eu bawrtsanq sanqlanq arbawr heudeuq aqjox-aer javlar-euq ta. Miqyaer aqjeq ghae-eu laer mirtsaq heu khoertav jav-eu jeq, dzaqnya-eu maqdzaqnya-eu jeq laer bae-euq ta. Miqyaer keuka aqgeu jeq yur-awr nae bae-euq ta. Miqyaer yawqjeq navluf baetaq-euq aqsurghaq gharduq bae-euq nga. Garkawv heudeuq aqduimaf-euq nuima lafkhoer bi sharnoeq sharsawr-eu gharduq narhaq paq-aer ghae-eu dawqdeuq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae garkawv heu yawmuir paq-aer noeqtaq-awr, aqduimaf tiqkawv sar-iq tiqkawv dzawdav lef kar-eu. Iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq myaqni tiqpav, Miqyaer-euq garkawv boftaq-euq Jarlif-anr maqsiq nya-eu baqdanae, mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf hawr-eu, mq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf bae-euq yawsanr maqjawr-a. Aqyawf yawf heulof-aer jawrlar-awr javlar nya-euq mae laer aerluf mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, ardanq bae ngae nae mq hawr-eu mir yawqjeq navluf aqjox-aer javlar-euq garkawv Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu mirnae, ngar siqnya-eu lof-aer nawmaf-anr jamaeq naeq ma. Jarlif lafkhoer anr-eu ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1 lafkhoer aer-eu, ardanq bae ngae Miqyaer-aq, mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae. Tiqpawf-iq pyawqnaq maqbaw ni ciqcurni jav-awr, ircuf taef-aer danqbyan jir taq-euq mae. Dawqtawvluf zanrtuini pyeuf-awr, Miqyaer-euq yawsanr-aq, ircuf khoertav jawr-awr, huiqdui dui-eu gar mr-eu gharduq dawqtawq luf mae. Khoerngae, yanrtsuini pyeufluf-eu jawrduq-anr yawshaef bibya lar-awq laer Miqyaer dawq bif ngae, aqyawf nae aer-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Yawshaef tiqjeq yawmuiq gar Miqyaer yamawr ngae, yawshaef hawr-eu yawzanr birpav-euq mae. Yawshaef-anr nanghanr laer myanrnaeq-awr, yawyanr-anr uqcif laer myanrnaeq-euq mae. Heu-aq, yawbae nan pyeuf-eu mae. Khoernar-aq, Miqyaer ircuf danq-eu khoertav mirkaq bibaw lar-awq laer dawq bif ngae, aqyawf aer-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Miqyaer-aq, mirkaq birpav taq-euq khoergar mq khoertav laer myanrnaeq-euq mae. Heu-aq, nyiq nan tiqnan pyeuf-eu mae. Khoerngae, Miqyaer-aq, mirtsaq deuq dovlar-eu gharduq ircuf deuq tiqgar taef-aer uiqler-awq laer dawq bif ngae, aqyawf nae dawq bif-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Tiqgar taef-aer uiqler taq-euq ircuf-anr iqmalavshav laer myanrnaeq-awr, guitsorni jav-eu tu-anr mirtsaq laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar-aq, Miqyaer-aq, mirtsaq khoertav bawrtsanq sanqlanq, ghawqdar hawr-eu arbawr aryaev arsiq ghawqmya jeq bijav lar-awq laer aernaeq ngae, Miqyaer aer-eu lof-aer javlar-euq mae. Heu-aq, oeq nan tiqnan pyeuf-eu mae. Khoernar-aq, Miqyaer ircuf lafkhoer jawr-eu jeqzaq ghawqmya jeq hawr-eu, mq khoertav yawnya-eu arjir ghawqmya jeq bijawr lar-awq laer aqyawf aer-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawfmaf-anr myaqlar baerlar-awq, mirtsaq khoertav bibyan lar-awq laer dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Yawqjeq navluf muiqdui dui gar aqyawf yamawr-euq mae. Heu-aq, ngaq nan tiqnan pyeuf-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer huiqdui dui-eu jeqzaq hawr-eu, nyir duidui-eu jeqzaq deuq, haiq-eu jeqzaq deuq, yan-eu jeqzaq deuq, Mirtsaq khoertav irnya larnya luvnya-eu jeqzaq deuq khawf ghawqmya jeq, mirtsaq khoertav dzawrlar-awq laer Miqyaer aernaeq ngae, aqyawf nae kharaer-euq lof-aer yawqjeq navluf jawrlar javlar-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aqyawf nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf-anr hawngae, muiqdui dui nga laer aqyawf aer-euq mae. Heu-aq, 6 nan tiqnan pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-euq garkawv aqdui sharnoeq hawngae, dzawgeuf paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq jav nga laer aqdui yasiq yamawr luf-eu ma. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr bae-euq yawsanr mae. Miqyaer-aq, tiqjeq-iq maqjav-eu zanrtsuini ghae-eu gar-anr aqyawf dawq ngaeq-awr, jawrlar javlar-awq laer aernaeq ngae, myavnuiv haw-awr yamawr-eu yawqjeq navluf hawr-eu, myavnuiv haw-awr maqmawr nya-eu yawqjeq navluf jawrlar javlar-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 3 lafkhoer aer-eu, kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf aqyawf nae baetaq-euq mae. Kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf Miqyaer nae maqbaetaq-euq tiqjeq-iq maqjawr maqjav laer aertaq-euq mae. Teubaqda mirnae, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr baetaq-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Bae-eu laer aer-eu dawq-aq, keuka tiqjeq nav yur-awr bae-eu gar aer-eu maqngeur-a. Miqyaer aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr nae, bidov lar bijav lar-awr bipyeuf lar-awq laer dawq bif-awr, bipyeuf lar bijav lar-euq gar aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, dawq ngaeqnaeq-eu baqdanae tiqjeq nav javlarni janrnya mae lor. Tiqghaq-iq maqjanr nya-a. Yawjeq majeq aernar-aq, nymr tiq nymr tsov nyani myawq keuka ghawqmya jeq ya zmq-eu mirnae, pov uiq-eu arnan aryamq arkhof ghawqmya khof laejae-awr nae, pov uiq kuf-awr ya tsov-awr, khoersawr mirtsa hawr-eu tsovghaq nya-eu taefmae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqyawf-euq khaqmae lafkhoer nae dovlar-euq dawq nae yawqjeq navluf jawrlar javlar-euq mae. Teubaqda nae Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu 50 pov byan-eu jaceuq-eu sanqbof yawzaq 10 lafkhoer, heulof-aer aertaq-euq mae. Bawrtsanq bawrdanr-anr jawrluf-eu jeqzaq deuq-aq, gawqjawq arher armuir jawq khoertav jawrluf-eu jeqzaq dawqtawvluf ngaq-euq taef-aer pyeuf ma. Arjir dawqtawvluf bawrtsanq bawrdanr-anr jawr-eu yawdaef khardaef-eu yawqjeq navluf ngaq-euq taef ma laer Miqyaer aer-eu mae. Miqyaer aqyawf nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf, aqyawf-euq gharduq laer bae-euq maqngeur-a. Mqtav ghaqkhaer deuq-euq gharduq khawf maqngeur-a. Naef Saqdaq-euq gharduq baetaq-euq khawf maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq baetaq-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr maqbae minav-aer nae, tsawrhaqzaq gharduq laer aqjeq ghae-eu baetaq-euq nga. Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu ghawqpaf ghawqnyoer ngaqshaq ngarjir ghawqmya jeq tsawrhaq-euq maeqhu nae baetaq ghaq jir-euq mae. Miqyaer lof-aer aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu nuipaw nuighaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yawqjeq navluf-anr aqyawf baetaq-awr, aqdui tsawrhaqzaq-anr bifnaeq laf ghaq taq-euq mae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, muiqdui shawr duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nae khar baetaq ghaq-euq yawqjeq navluf lavsav-eu maqloq-a. Muiqdui dui mae laer aqyawf aer-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq zaqsiq tsawrganr dzawkeuv taq-euq arnavni siqnya-awr anr-eu khawf, gar tiqjeq mrdov shardov laf ngae, lavsav lavpar paq-aer yawlaeq ghawqmyani jav mae. Heu-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu ghaq baqduq jav-eu nga laer panmaeq naeqlaf-euq mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Irsaqyar sanqbof yawhuiq 40, yawzaq 12-anr nae 14-anr keuvni heulof-aer aertaq-euq mae. Aqsurghaq iqmalavshav ircuf-anr paeq hawnya-awr, mq-anr noertov tov hawnya ta. Aqsurghaq mirtsaq ircuf khmqmaq tiq hmq-anr dawv anr nya-awr, gawqjawq deuq-anr sav hawnya ta. Aqsurghaq Miqyaer-anr maeqnaeq-awr, nuinoeq nuidur bifnya ta. Gardeuq yawmuiq paq-aer mr ghaenya ni, Miqyaer aqsurghaq naeq-aer bawqdzaq hawtaq laer aertaq-euq mae. Gaq-euq cawqdeuq-or, khoerngae banae iqnan keuvni yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq tsaqhaw tserhaw-euq khawf, Miqyaer nae baetaq-euq jeq-anr tsaqhaw tserhaw khawf maqsiq nya-a. Heu-aq, tsawrhaqzaq nae dzaw siqtaq-euq yaqsiq tsawrganr tiqjeq-iq, Miqyaer-euq tsawrganr-anr maqja haw nya-eu gar aqdui yasiq yamawr-euq mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu arsaq saq-eu kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr guiqlanq bif-eu yawsanr mae. Miqyaer-aq, ardanq bae ngae nae yawqjeq navluf huiqlar myaqlar-awq laer dawq ngaeqghae naeqtaq-euq lof-aer, khoerngae banae iqnan keuvni aqyawf nae aertaq-euq lof-aer yawqjeq navluf huiqlar myaqlar-awr, mirtsaq heu khoertav byanlar taq-euq mae. Teubaqda nae, heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nae yawqjeq yawqnavluf-anr bae-euq garkawv pyeuf-eu mae. Aqduimaf garkawv heu-anr yagaq ngae tiqjawr, Miqyaer nae baetaq-euq yawqjeq yawqnavluf-anr aqdui-euq myavnuiv nae haw-awr nae yamawr ngae tiqjawr, zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu garkawv pyeuf-eu mae. Teubaqda nae, Miqyaer nae baetaq-euq jeq yawqjeq yawqnavluf, aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq baetaq-euq mae laer aqdui dzawgeuf taq-euq lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqjawr-iq maqngaer ni, aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv noeqkeuv-aer yawdaef daefkar-eu.